Se llama Mujer Caprichosa para todas las mujeres caprichosas. Sí, señor, las que nos dan su amor y nos mandan con sus caprichos. Pero ahí estamos, con mucho amor para Sancocho Pérez, algo de los Ramos del grupo Alex Cajas. Sí, señor, presente esta noche. Vamos a hablar. Y Sancocho Pérez, juega la llamada estrella. Vamos a bailar, vamos a bailar. Exclusiva de la soledad estrella. Para la familia Rosas Linares. Sancocho Pérez. Escuchen la letra. Este amor se volvió ingeniero. Sancocho Pérez. Santa María Vixoma. A ver el nuevo. Escuchen la letra. La familia Rosa y la danza de caballo. Vámonos a bailar sabroso. Ahí están los saludos a todos los que están presentes. Carlos Acamaya, el famoso Piki. Para el famoso Robatos. Para el famoso Centro Piña. Gracias por invitarnos hoy. Centro Piña y la esposa. Saludamos a todos y la familia Gregorio. El doctor de la Pátara. Ahí está su saludo, perro. Para el plata. De Granadito al lado. Ya llegó la familia Barrio. Buenas noches. Venimos a bailar. Vamos a bailar sabroso. El estilo que se tiene, se sigue. En Santa María Persona. Y el suelo del cel de la casa. El cerebro de Sique. Sancocho Pérez. Se llama Mujer Caprichosa. A todas las mujeres caprichosas. Bonita pero caprichosa. A ver, luego. El grupo Alex Cajas. Chocolita la Bella. A los Sancocho Pérez. La cámara que la va todo. Siempre los mejores eventos. Siempre con la soledad la estrella. Y el Marito Mix. Con sabor. Como la buena de todas las cosas. Con la familia Rojas. Familia Lles. Emma de Estreno. Ahora de nuevo. Para todos los piñas. Todos los ricoleros. Carlos Acamaya, los ricoleros. Vamos bailando. Juega la soledad estrella. No soy rico, pero soy sabroso. Vamos a bailar, vamos a bailar, vamos a bailar, vamos a bailar. Dale, bonito. Oye, qué sabor. Está bonito. Qué bonita letra. Y como digo el abuelito, amiguito, vamos a la soledad estrella. Vamos a un ratito. Así se va a decir cosa.
flor. Para ti, familia, esposa, gracias por quedarnos hoy. Para los abuelitos, para Constancio de Rosas, mi esposa Margarita, para la familia de tener presentes, para el famosísimo criminal, ya nos acompaña el famoso criminal, y su ayuda criminal, ahí siempre para la señora Estrella, el cerro del Esquigue, y San Pacho Pérez. Este video se va para YouTube. Sí, señor. Hola, hola, Gonza. El famosísimo Santo Piña. El original. ¡Cada estreno! ¡Cada beso lo veo! Escucha la hija. Se llama Mujer Caprichosa. Para el churras, el famosísimo Coco.